Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king ika-24 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin at idaun kaniting misa ning kapasalamatan dari Jose Pepe Gison, Nick Reyes, Chris and Rona Gomez and family, Katrina Luis Antonio, Edgard and Lourdes Pineda and family, Nenet Payong, Mirna Mateo, Nida Manalad, Rosita Soto, Jess Sun Liwanag, Evelyn Yadaw, Benerisa Manarang, Noemi Maglaki, Annie Marie Dizon, Ning Torres, Betty Rivera, Remedios Manalang, Puring Rivera, Francis Rivera, Shirley Guarin, Jeffrey and Maricar Lising, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Special intention nang Marcos Garcia at Brian Yusi. Birthday Thanksgiving, Yolanda de Torres, Arden Reyes, Alvin Solis, Luciana Nucup, Gerald Angeles, Sheila Cadena, Maria Teresa Pilaw, Mel Pilaw, para king speedy recovery nang Marlita Palomares, Rafael Du, Ligaya Nucup, Willie Santiago, Raul Gopez, Walter Junior Stantz, and Milencio Sabile. Past healing of Alice Tuason, Amor and Rowie Tuason and family. Successful operation, Christine Yusuf Albis. Special intention, William and Patricia Velasco, Glenn David and family, Elsa Valenzuela, wedding anniversary, Jojo and Blessy Antonio. Antimurin para king kaladua king purgatorio, lalung-lalu na i Domingo Senior, Jocelyn, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Purificacion, Jonel, Leonida, Victoria, Daisy, Rachel Perla, Antonino, Brigida, Angelita, Romeo, Jennifer, Violeta, Roy, Reynaldo the first and the second. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Tula mu, O Ginu, king pusu ku saslan. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. King balang panaun, purian taya ing Apung Ginu. Kaniting mauran a aldo, abak ning Domingo, purian taya pu at pasalamatan king kayang pamanantabe kekatamu. Panandaman taya ing kayang presensya, e mu king panaun ning kanawan, nune lalung-lalu na king panaun ning kasakitan at kalipitan. Kapatad, muli tamu king kapakumbaban, ngening umpisan taya ing kekatang pamanyimba, ganakan tala pamu ding agawa tang pamagkulang at kasalanan, at bilang metung a balayan, manyad tang kapatawaran at sikanan king Dios. Ginung Jesus, dinalan kang maragul a kasakitan, at aduan mung pusanan mi la ring kekeng krus king kagulutan mu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Jesucristo, tikmus da ing bie mu at aduan mung ibating mi ing kekami alang-alang keka. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mibangun kang pasibayu kaybat ning atlung aldo, at ipangaku mung akit mi naman ing bie kayabe mu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu. King pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ngeni manalangin tamu ban ing beluan ta kang Jesus a Ginu tamu lalung maging malalam at personal. O malugud ming Ibpa, kukutang na kekami ngeni ning Anak mung i Jesus, nung ninu ya at nung nanu ing kabaldugan na king bie mi. Saupan mu keng makakilala kaya kapamilatan ning pamakirake mi king mismung bie nang mitmung lugud angga king kapupusan, at king alang kaimutan nang pamanyuyu karing tau, pati na king kayang krus. King kapamilatan na niti, maging kakaluguran na ke sana ikeng tinakman keya anting bie na ning bie mi, at kambe na maging talasuyu kami king balang metung at lalung-lalu na keka, O Dios mi ning bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambangan inyang inumis da ku. Inyang sepulyut da ing balbas ku at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e ra ku ananu balang. Uling ing Ginung Dios, yang kakung babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku, ban apibata ku la. Balu ku king milako ing kakung dangalan. Uling ing Dios malapit ya, at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub a bisang magdalum kanaku? Bustan yung munta kami king usgadu. Pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios, ya mismu ing maglualu kanaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King arap ning Ginu, karin ku mabibie. King arap ning Ginu, karin ku mabibie. Kaluguran ke ing Ginu, uling pakiramdaman na ku neng manalangin ku. Pakiramdaman na ku neng mamaus ku keya, inya ya ing kanakung ausan, anggang atin kung pangisnawa. King arap ning Ginu, karin ku mibie-bie. Inyang miras ku king bingit ning kamatayan, at tatalnan na ning Sheol ing karinan. Mikatman kung takut ampong kaligaligan. Kanita minaus ku king lagyu ning Ginu, ngaku, O Ginu, pagparalumpu ku, iligtas mu ku. King arap ning Ginu, karin ku mabie-bie. Mapaglunus ya ing Ginu at makatuliran. Ing kekatamung Dios, Dios yang malunusan. Ingatan no ning Ginu retang alang akarapat. Inyang atyu ku king panganib, ya ing kanaku sinagip. King arap ning Ginu, karin ku mibie-bie. Linigtas na ku king kamatayan. Ing lua kung mamagus, pinulis na ngan. At e na ku pepaburen, merayig king kabiguan, king arapan ning Ginu, karin ku mabibie. King arap ning Ginu, karin ku mabibie. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanung kwenta na nung sabian na ning metung a tau, "Atin kung kasalpantayanan," dapot ing dapat na, e na naman patutuan iti? Akabus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, ating kapatad a mengailangan imalan at alang apangan. Nanung kwenta na ning sabian mu keya, "Saupan na ka sana ning Dios, e ka pay dimla at mangan ka sanang masalese"? Nung e mu ne man dirinan i malan a isulud na at kanan a apanulu nang danup. Makanyan ya naman ing kasalpantayanan, nung bukud ya mung pamaniwala, dapot ala ne mang dapat a mayayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. Dapot atin namang sasabing, "Ika atin kang kasalpantayanan, aku naman atin kung dapat." Ing ipakibat ku naman keya anti kaniti, ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung alang nanumang dapat, at ipakit ku naman keka king kapamilatan da ring dapat ing kanakung kasalpantayanan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing Mayap a Balita. Para kanaku, ing bukud kung apagmaragul ku, yapin ing krus ning Ginu tamung Jesucristo, uling king kapamilatan ning krus na, ing yatu mete ne para kanaku, at aku mete na ku king yatu. Kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pakiramdaman ye iting pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linakad ya i Jesus kambe da ring alagad na papunta king balen na ning Cesarea de Felipe. Kabang lalakad la king dalan, nganang kinutang karing alagad na, "King palage da ring tau, ninu kanu aku?" Ngarang mekibat, "Sasabian da ring aliwa king ika i Juan a Maminyag. Sasabian da naman ding aliwa king ika i Elias. At sasabian da naman ding aliwa king ika kanu metung karing propeta." "Dapot ikayu, king palage yu, ninu aku?" nganang kinutang karela. "Ika ing Kristo," nganang Pedro. Kaybat na nita, penabilinan na karela king e ra panyabian iti kaninuman. Pigmulan na lang tirung Jesus ding keyang alagad, ngana, "Sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak na ning Tau. Isakwil de ring makatua na ning balen, ding pamuntuk da ring saserdote, at ding eskriba. Ipapate re, dapot king katlung aldo, subli yang mie." Malino nang sinabi karela iti. Kanita mu rin, kewani neng Pedro i Jesus karing alagad at tinutul ya king sinabi na. Dapot inarapan na lang Jesus ding alagad na at sebianan ne i Pedro. Ngana, "Dumayu ka kanaku, Satanas! Ing isipan mu e king Dios, nune king tau. Pelapitan na lang Jesus kaya ring dakal a tau ampon ding alagad na, "Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman," ngana karela, "payalyan na ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ing ninumang kabatingan king bie na king uli ku, at king uli na ning mayap a balita, akit ne iti." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king homilya. Mayap a yabak pu kekongan. Kumusta ko pu? Matalusad yang daran, kauran. Pero umpisan taya king pamagpasalamat king Dios, ne? Kanyaman ning kauran, kasi ding tanaman mitutugtugan lang libre. Ing paligid, malilinis ya, maluluglug ya. At ing tau manyaman yang matudtud. Nya, bilib ku kekayu kasi maranun ko pung migising ban simba, ne, dyang manyaman ing pamagpainawa. Salamat king uran. Dyan ing kay kasakitan ya kareng dakal, grasya yang paganaka kekatamu, king grasyang babie na ning Apung Ginu kekatamu aldo-aldo. Abalitan ku, e na ku man kasi makapanalbe, pero ita palang teleseryeng Probinsyano, anggang ngeni, atsu ya pa. Ne pu ding malbe pa kekayu ken. Atatandanan ku na ning kalambat ini. Remake ya pa ketang kang FPJ. Dakal ya talaga fans i FPJ kareng pelikula na. Bakit mu? O, kasi bida ya. E ya mamamate, e ya masasambut. Anya ini kanung Ang Probinsyano, mengamate no ngan ding karakter. Iya na yata ing mabie. At manatili ya pang mabie. Deng manalbe, no kaburi, patse ing bida, e ya masasambut, e ya mamamate. Nya, apansin yu potang melbe kang pelikula, kaybat mete ing bida, nanu ing reaksyon da ring malbe? "E, katsura ning ending. E sulit." E tala buring alben ding makanyan a kwentu, o pelikula, o istorya, ne? Itang masasambut ya ing bida. E pwede, e pwede. Kailangan mabie ya. Makanyan la ring Pinoy. Nya pansinan yu pu, potang Miss Universe, e ta pa isambut. Potang boxing ing pisabian, aro, ala mu la ing karapatan masambut ining kekatamung manuk. Nya potang mangabugbug ya, ampong ma-knockout ya, ampong masambut ya. Aro, dakal excuses deng Pilipino, "O kasi mesakit ya ing bitis na," nga. "O kasi makanyan, kesyo makanyan." Tang balamu kekatamu, e ya posibilidad ing masambut. E posibilidad, e ustu ing bida masaul ya. Balu yu pu, makanyan yang makanyan isip i Simon Pedro. Kalupa taya, Pilipino ya siguru i Simon Pedro, e. Kasi, ngana ning Apung Ginu, "Palage yu, ninu aku?" ngana, "king lawe yu?" "Ika ing Kristo," ngana, tambing-tambing kareng alagad, "Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie. Ika ing kekaming bida, e ka masambut, ngang kapilan e ka mate." Ing kumpiyansa nang Simon Pedro, ne? E mu akit karing aliwang alagad. O neng ing pekibat na ning Apung Ginu, makapagtaka. Sabi na ning Apung Ginu, "Ining ausan mung bida, Pedro, manasakit ya. Pagtaksilan ye. Kaybat panasakitan de at mate ya." Misyaki siguru i Simon Pedro, "Mate, e malyari ita, Ginu," nga. Kingwa ne ing Apung Ginu, kaybat sinabi na, "E malyari ita, e malyari keka ita, e ka mate, e ka masambut." Nanu ing pekibat na ning Ginung Jesucristo? "Dumayu na ka kanaku, Satanas, e mu bale ing panyabian mu. Ing isip, pairal mu isip tau at e isip Apung Ginu, ngana. Oreta ring amanu na ning Ginu tang Jesucristo. Pamisip tau at e pamisip Apung Ginu ing pairal mu, Pedro. Mu dintang ku keti king yatu, ban pakilala ke kekayu ing isip na ning Apung Ginu, at aliwa mu ing isip na ning tau. Nanu ing isip na ning Apung Ginu? Ing isip tau kasi, ing Dios, bida ya, e magkasakit, e ya mate, e masambut, diang kapilan. Nya pin ing aus ta kaya Dios na ning kanawan, Dios na ning bie. Siya ay Dios ng kaunlaran at buhay. Nya pin pota sisimba tamu, O Dios ng pagpapala, Dios na masagana, gawin mong masagana ang aming buhay, pagpalain mo kami. O ning ing isip Apung Ginu, akit mu keng planu na e. Pwede palang masambut ing bida, pwede yang manasakit. Pinaku de king krus, mete at mikutkut. O yan ing isip Apung Ginu. Dios nya rin pala ning kasakitan. Dinalan yang kasakitan. Dios nya naman ning kamatayan. Mete ya. Mesambut. Nya siguru, sesermonan na katamu naman ning Apung Ginu, itamung Pilipinu. Na masakit, e bisang paisambut. Sabian na kekatamu, kailangan misip kayu anting Apung Ginu, e ko mimisip anting tau. Nanu ing pamangilala ta king Dios? Tutuki kasi ing kekatang asal, kekatang ugali, panlalawe, attitude. Depende keng pamangilala mu king Apung Ginu. At ngening Domingo, tatas ne itang, yayangat ne itang pamangilalang ita. You have to know me better. You have to get to know me even better. Ngana ning Dios kekatamu. Atin pung metung a makatulang kwentu, dudurut anyang mabie pa i Santo Papa Juan Paulong Kadua. Kaluguran de yan e. Uling mesakit ya, metua yan e. O balu luluwal ya ketang awang ning Vatican. Dakal a tau, panaynayan de, "John Paul II, we love you." Talagang papasyag ding support keng lugud. Linuwal ya keng awang, sabi na, "I love you too," ngana. "I have a problem. I need a transplant." E ku balu nung kidney o liver itang sabian ning kwentu. Pero, "I need a volunteer," ngana. Ginulisak la ring tau. "John Paul II, we love you," ngana. Magtas la ngan gamat, mag-volunteer la. "O, karakal da ring volunteers," nganang Santo Papa. "O sige, bang kanita e na ku mamili," ngana, "iyatsa ku nya mu ining feather, light feather. Iyatsa ke, kaninu ya man dugpa yang maging volunteer ku para mag-donate king kayang kidney. Kapirasu ning kayang kidney kanaku," ngana. "Salamat kekayu." Kabaldug na kanu ketang feather, minalisus keng Vatican. Kasi kanalisus, kasi balang tau, lalabulan de itang feather. Bang kanita, e dugpa karela. Nya itang feather, sula-sula pu ya, e ya dudugpa. Uling lalabulan de ngan, deng atyu kelalam. "We love you." Pero potang dugpa ning feather, pangilagan ya, labulan ya. O yan ing normal, kapansin-pansin king bie tamu, ne pu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. We love you, Lord. Pero potang dugpa ne ing feather ning kasakitan, kapagsubukan, atyu ka kaya karin, o lalabulan me naman, mabating ka, maku ka ken. Potang datang ning challenge na ning pandemya, Lord, nukarin ka, matudtud ka, ot e mu ke sagipan. Ot pebustan mung malyari ini kekami. Dati ken mung pelikula, ngeni kekami. Balang magbisa kami, atin keng bendisyunan, urna ning me-cremate a COVID victim. Makalungkut. Pero malilyari na. Pota kayang malyari kekatamu, sana ali. Pero pota sabian kung sana ali, ngana ning Apung Ginu, mabating ka, Satanas, e mu baling panyabian mu. Mabating ka, e ka mimisip anting Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, ing Dios, e ya mu Dios ning kanawan at bie. Nune Dios ya naman ning kasakitan at kamatayan. Ning kaya ta buring tanggapan ita, pero tutu. Ngana king Ebanghelyo, nung bisa kang tuki kanaku, kalingwan me ing sarili mu, pusanan me ing krus mu, at tuki ka king kagulutan ku. Look at the invitation of the Lord, ne? It is not simply to an easy life, but it is a life of carrying the cross, bearing suffering and death. O, yan ing paganaka na kekatamu. King mas positibung pamanintindi, kayabe ta ing Dios, e mu king masaya ampong manawa. E mu ning panaun ning piesta. Pero migit pa at lalu pa kanu, kayabe ta ing Dios king panaun ning kasakitan, king panaun ning kalipitan, king kauran, king panaun ning pandemya, agyang king panaun ning kamatayan. Anya naku kaburi ketang kaduang pamamasa, Santiago, sulat nang Santiago. Aneng kasanting ngana, kapatad, ngana makanyan, atin ko ping kasalpantayanan, pakit yu na mu. Nung panintunan ye ing Dios, ngana, e ye mu akit kilub ning pisamban. Panintunan ye ing Dios, akit yu karing kapatad yung magkasakit. Akit yu atyu karin, atyu karela, karing masakit, ngana. Akit yu atyu karing mamamate. Akit yu atyu king sementeryu, karing mete. Uling ing Dios yu, Dios de ring magkasakit. Dios de ring mete. At aliwa mu ding mabie. Akit taya libutad ding kekatang kasakitan. Libutad ding COVID. Kayabe taya magkasakit. At kayabe taya naman magugunyat, manigobra, mangadi, ban akabyusan taya ing masakit a pandemya. Nya kaniting Domingo, sana pu, mibuklat lang lakwas ding kekatang pusu karing kapatad tamung magkasakit, mamamate. Karing kapatad tamung atyu king kalipitan at kasakitan. Uling potang minisip tamung kalupa ning Apung Ginu, karin ta lalapit king regalu ning kayang kaligtasan. Makibat tamu king amanung mipasyag busal tamu, kambe ning pamipasyag king kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku ing Banal a Espiritu, ing Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at ing bie alang angga. Amen. Panamdaman na ning Ginu ing atyu karing kekatang pusu at pilubluban pablasang delanan na ngan anting kasakitan ampong kamatayan. Iya pagtala kaya ring sabla ta pang panalangin at kayadwanan, king mitmung kasalpantayanan nga ta sumabi, Ume ka, Ginu, at iligtas mu kami. Ulitan taya pu. Ume ka, Ginu, at iligtas mu kami. Ginung Jesus, ume ka at saupan mu ring e makakilala king karelang Talapagligtas, at ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mu ring kulang at tetagan mibiebie agpang king karelang kasalpantayanan, ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mu ring alang sapat a imalan a asulud at kulang a pamangan, ban apawi ing karelang danup aldo-aldo, ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mu ring manatiling alang pansin king kasakitan a makapadurut karela, ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mu ring mamusan karing karelang krus, a e naman makibalu king ika ing tutukyan da, ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, at iligtas mu kami. Ume ka at saupan mu ring mibibili king panganib karing bie ra alang-alang keka at king ebanghelyu, ngaming manalangin. Ume ka, Ginu, at iligtas mu kami. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, pakiramdaman mu ring panalangin mi, uling sasalpantaya ke keka. Apatutuan mi sana iting kekaming kasalpantayanan, king lubus at wagas ming pamanuki keka, king dalan ning bie. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. E ta pu makasadyang mag-offer, magpilan tana pu king libutad. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape. Manalangin kayu ngeni, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang mikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan. Tanggapan mu sana reting kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyimba ming balang metung keni ngeni, magdalang kaligtasan karing sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matuwid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamaylasa mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu karin banua. Uli nita, makiagum kami karing anghel at santo, kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming ngan pupuri at kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ligaya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan na at pamanyubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape na ning bie at iting kalis ning kaligtasan. At layan ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mu a makalaganap king mabilug a yatu. Miganap ne sana king lugud ampon tune kapayapan, kambe ning pakamalan ming Santo Papa Francisco, kekaming malugud Arsobispo Florentino, ding sablang obispo, pari, at ding sablang taung malugud susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Ding kapatad mi ngeni panalangin mi at gaganakan kaniting Santa Misa, lalung-lalu na ding meging biktima na niting pandemya. Panalangin mi, Ibpa, tanggapan mu ngan sana king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, Virgen Indu ning Dios, Indu mi ngan, kambe ning malugud nang esposo i San Jose, kayabe da ring apostol, kayabe da ring sablang banal, kambe nang Santa Monica kekaming patulunan. Tinupad king mal mung kaburian, king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Palalaman mu ing pamangilala mi king kekang Anak, o Ibpa, kabang ngami ngan manalangin. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king pamanalipan bunga da ring kekeng kasalanan. Miligtas keng alang kasasagkulan king sablang ligalig, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, kekaming Talapangabus. Ing kayarian at ing kalupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming agawang kasalanan, nune ing kekang pansinan ing kekaming kayapan at kasalpantayanan keka. Pamayapan mu ke ngan sa at tipunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Idake ta ngeni ing tinggap tang kapayapan karing kasiping at kapatad tamu. Kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang Dios, linasa, mete at mikutkut, dapot sinubling mebie. Kapalad da ring mayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Amen. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik. Iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilabluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Panalangin laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen mayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristiyang pigkalub mu kekami, a impluensya no ring dapat mi at pamisip. Antabayanan na ke sana at tairan tuntun king kekang dalan ning Espiritu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Duku kayu pu, manalangin tang bendisyun. Malugud ming Dios, aldo-aldo palalaman mu ing pamangilala mi king kekang Anak. King kekaming pamanyimba ngeni, lakwas mi ya sanang atabnuan king kekaming pamaglapit lub, pamagmalasakit, at pamagmasabal karing kapatad ming magkasakit at atyu king kalipitan. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning Santa Misa, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu at mimingat kayu pu. Mayap a yabak pu.